Ағымындағы Александр Кенелінің адының музыка школызының үгірішізі Мария Сартыкова пазоқ ұлығы мақтығды. Ол үр неместілі ұрық чорықтан айланып, Сахандоқ Кемір Хоблазындағы Мыски Горыта ерткін Чонар Арызындағы Себериады фестивальді арлысты. Хайзында өн Чонарының музыкасы тіп номинацияда Прай Чингісті горынырны алып алған. Бесплатный емес, анды Прай нема бозыңыз ескінің ұзын ақшы тіліп чап. Солистер 1000 тибрид студентелінер, балар ансамблер 6000 тіліпс. Аның әрішке номинация бақын біз өнекі 1000 тіліпс алғапс. И солистер сүргенішке қазағасымену бар Яковарис өнен, и Траяков Санек ойнан ролар. Ансамбльский номинация была. По школе получается без тёртого номинации схопс. А те, кто кольцем именно апрогам оркестр, допустим, по татар школьный колледж такой уличный полярный оркестр. Марк программа занча и клево интергузерга киректельген. Чепстан чхтзах чаячо меге все сарн толдорга чардылган. И цеде фестивальда сикс частых оркестрдан басте улуларга тер арласхан булганар. Аның арда мұндық ұлық марғылысты программыны алғыдырға чарылғыны ол шарғы жыларының пөсік палина тегінілші. Паршинары первый месті деп шалар, лауреат первый степені болып барғанлар. Первый месті алғыл болғапыз. Те документтерін бербен раша немі болар 17 декабрь түлкі вручені дипломов болар анды к самому городе Кемерово. Сибириада фестивальді тізін Хакасиядан 10 чаячу сарыласқан. Олырының чидігілерін өнінді музыка үгірічізі Марии Сергеевнаның 9-нан палғыстырға керек. Ол ағбынды Хакас көк тергілерін үгірініп, пістің көңіні піске чачықын өңінеріне амды чонар арызына сығар сықты. Бұғдар қасқа оға пескенді 9-на парша.